Assalamualaikum warahmatullahi. Perkenalkan, nama saya Astrianti Lode, kelas lapangan 1 nomor urut 12. Di sini saya akan menceritakan kisah Lapeso dan Lapeso si bawa Lauta. Saya akan membaca, ini buktinya saya membaca bagian kontraknya. Saya mulai. Makedani Lapeso Madeceni ritiwi ulawang rendrawa riwanwae angka ri ulatoha empawa madeceni pada pungani kamina maegae angkena na iyana riwawa lao kole pape balina lauta nae madeceni riwarui paima bateta mati tawai nakoletuni ribolae to madanga dua to makitae sedi pada tosa puraena riasa matsurusi adana Lapeso madeceni jaji ianatu pada ria keteni mase adana Lapeso Urairo wanrewani toduae nori wanwae tengkana si ula letni temaraula ri wanwae pada materuni lao ribolana Lapeso apa kuairo maelo natawa poleana letunamua kuritu naluka ni karunge Lapeso Lapeso nakeda palepani padoko-dokomu uta tawa madece poleange tuli madecengi pada worowane tawana to madenge tawana mupa to madengewe to madenge tawana tosi to makitae tawana to matawae apa sauko riolo peso adana lauta tegoi Lapeso tekuasa tu asamat rusa ta maka magasi ta engka tawana to matawae ama inget ko pada orowane ajasa na pamaliko ulawa tonganga mauta matakku tonganga mauta matakku nae parengarakku mataja kuwa eso rilaleng makeda adana ritu lauta na jepak ni balalo rupana Lapeso na keda paima tawa madecengi paima reko macekoko ukalu la lisa matamu wali-wali namus sajuri tu pakitamu bebek ni sedi ala Lapeso napakua tau naelo adampe rilauta purai kuwa napani
natawa, madeca, paima, poleanak kaduai Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apabila ada perkataan yang kurang mengenakan, mohon dimaafkan.